akan belajar adab batuk dan bersin. Bagaimana ya adab batuk dan bersin, teman-teman? Kita ikutin yuk cerita Rara dan Nusa setelah ini. Hai guys, Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe YouTube channelnya ya. Assalamualaikum. Rara pulang. Waalaikumsalam. Bismillah. Waduh, pulang-pulang bawa jajanan. Ingat, jangan jajan banyak loh, nanti sakit. Anta mau? Nggak jadi. Assalamualaikum. Bisa pulang. Di, apaan nih? Astagfirullah. Kirain apaan? Ternyata kamu, Ra. Kamu kenapa, Ra? Jorok tahu. Kalau bersin, bilang alhamdulillah. Nanti biar didoain. Yarhamukallah. Terus kamu jawab lagi. Yahdikumullah wa yuslih balakum. Gitu. Oh, kirain kalau bersin itu haji-haji aja. Bersin juga ada adabnya, Ra. Astagfirullah. Uma. Astagfirullah, kamu demam, Ra. Hah? Ini nih, akibat jajan kebanyakan. Amandel kamu merah. Itu namanya radang. Lara nggak mau demam ya Allah. Lara nggak mau disuntik. Gak boleh ngomong gitu. Dikasih sakit, itu tandanya Allah sayang sama Rara. Sayang. Demam itu menghapus dosa, Ra. Kan ada hadisnya. Kita juga nggak boleh mencela demam, kan? Jadi Rara dosa tuh nggak nurut sama Uma. Terus dikasih demam sama Allah. Biar dosa Rara dihapus. Sekarang Rara berdoa, minta disembuhkan sama Allah, ya? Ya Allah, sembuhkanlah demamku. Rara janji nggak makan es krim banyak-banyak lagi. Bener ya, Ra? Janji gak makan es krim banyak-banyak lagi. Enak. Sabar ya, ini ujian.